Salga de su casa y venga a festejar con nosotros la quema de las miserias en Parque Avellaneda. Ya tengo gente acá que dice que quiere quemar. La agresión, Susana Lacal. La abstinencia, Aquino. La injusticia y el chusmerío, Cristina Sarrafiore. ¿Pero quién? Hay que poner el nombre. Bueno, Isabel quiere quemarlo. Bueno. Siguen los mensajes de la gente que quiere quemar. ¿Qué quiere quemar? A esta bruja le falta articulación. Bueno. En Parque Avellaneda. Así que vamos a seguir nosotros con esta caravana y diciendo que queremos quemar. ¡Vamos! Acá tenemos otra bruja que dice que una se... ¿Cómo se llama? Virginia del Campo quiere quemar al FMI. Ahí va. La indiferencia. ¿Salen al Facebook? ¿Para dónde van? ¿Para dónde van? ¡Ay, no, se me va a Bueno, a ver alguna brujita que se lleve ya unas miserias para pegar en el fantoche. Ahí. Y Pablo Espinosa quiere
alcoholismo, la cobardía, también dice María. Bien, vamos amigos, vamos al Parque Avellaneda, ya con el fantoche de las miserias para un año más de esta fogata, de esta fiesta de nuestro barrio. Venga vecino, vamos al parque. Andrea quiere quemar el Fondo Monetario Internacional. Beba quiere quemar la salud. ¿Algo? Todavía hay. Soñar la pobreza, se repite la pobreza en un montón. Teresa quiere la pobreza. Las enfermedades y el maltrato animal. El dólar quiere quemar Patricia. La justicia quiere quemar Marte. El Clásica se quemara. Todo el mundo acomodándose, vamos a pegar. Entonces, fuerte aplauso para Pueblada Danza, que va a comenzar su espectáculo.
llévenselo de adelante. Ardiendo aquí en mi pecho, un brasero de esperanza, es mi corazón un fuego que no se apaga. Leña verde que revienta, corazón enamorado, recuerdo de las pasiones, brasitas que queman tanto. Ahí con las palmas, vamos cantando. Aquellos que tienen letra, fuerte la letra. Las cenizas del olvido quieren apagar el fuego, pero siempre nos entibian los tizones del recuerdo. Hoy el fuego está creciendo, las voces son llamaradas, coplas nacidas del alma van quemando las gargantas. Un amigo es la confianza, fueguito de la mañana, un silencio compartido, ramitas secas del alma. Ardor de sentirme lejos de lo que más quiero, como queman las distancias, como queman los recuerdos. Pueden quitarte los ojos, pueden quitarte los sueños, debes cuidar que no apaguen el fuego que llevas dentro. Hoy el fuego está creciendo, las voces son llamaradas, coplas nacidas del alma van quemando las gargantas. La próxima parada, Alberdi y la Carla un poquito corrido. Así que seguimos con el fantoche de la miseria y seguimos diciendo que queremos quemar para que después junto con el fantoche lo quememos en la fogata de San Pedro y San Pablo para que surja la luz de fuego. Caramelito. Y seguimos. Se va una... Y allá vamos, vamos. Quiere quemar Sol la falta de interés en el pueblo. Ah, mira. Música, maestro. Y la pobreza. Ahí estamos, seguimos leyendo lo que los vecinos quieren quemar. Para irlo a quemar todos juntos con el fantoche de las miserias. Y este año significa la violencia. Esa violencia que no tenemos. Por eso vamos a quemarla al Parque Avellaneda junto con todos los deseos y cosas que tienen que desaparecer porque nos hacen mal. Dios no quiere quemar la moto. La miseria de los chicos que no tienen comida, la violencia, la mentira, quiere que vea canteros. La impaciencia del señor colectivero, del señor colectivero. Francesca quiere quemar la depresión y la represión. El gobierno desmantelará... ¿Qué no? Sí, no se entiende. No, seguimos con otro.
Los pensamientos miserables quiere quemar Elizaldo Choque. Los prejuicios Virginia. El egoísmo quiere quemar Carmela. La comunidad de la ignorancia Sol. La desconfianza quiere quemar Lourdes. Vamos a Parque Avellaneda a quemar el San Pablo y San Pedro. Y aquí estamos llegando. Las señoritas conociendo el grupo Comediantes de la Legua. Y somos más y más, y me estoy olvidando de un montón. Y en esta esquina nos espera la Fragata Libertad, nos espera el Instituto Vocacional Artístico, nos espera no sé cuántos más pasen por acá para llevar todos juntos nuestros fantochitos y nuestros fantoches a quemar junto con el gran fantoche de la miseria. A quemar el fantoche de las miserias. Y acá queremos saber qué más se sigue quemando. ¡Ay, estas letras! Zoe, Natalia, Evelina, quieren quemar las miserias, el maltrato infantil. Lucía Chávez quiere quemar la hambruna. Patricia Campagna quiere quemar la hipocresía, el dolor y las traiciones. Agustín Cedillo, Vamos a ver qué más quieren quemar. Traigan acá las miserias que quieren quemar, que las juntamos todas.
en nuestro marcha verdadero.